Fantasi Rom Indonesia. Manga udah sayang duduk pamanuang baurai si ayam mato lahden calia lahden balia pandang buruanyo untuang diraso malangyo cinta. Bukilah den daki dalam nyolurah den tununi lebanyo lawi den ranani pandang deharo ibonyo hati udah di langit denai di bumi antara kita jauh bedonyo. Jangan disasa untuk ang nanamanimpо taka dia Tuhan kuasa malangyo cinta. Bukilah den daki dalam nyolurah den turuni lebanyo lawi den ranani pandang deharo ibonyo hati udah di langit denai di bumi antara kita jauh bedonyo. Jangan disasa untuk ang nanamanimpо taka dia Tuhan kuasa malangyo cinta. Oke, terima kasih kembali lagi buat